Piti paai piti, ma shɛli m-bi so, yɛli m-bi wum nudirigu polo la, nuzaa polo la mi ka di ʒee. Agbagolisi mini Ziina yɛla n-yaa bala. Yɛla ŋɔ din kparila wumbu. Tɔ ka takaa bi vari ti noli yihira, ka Ziina mi ʒiya ni o ni vari noli yihi. Tana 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 bɔhimbu. Ka wula ka nyin ŋɔ a yi ku chaŋ tuma bɔhimbu so sani, n nini na benimi ka yi zani maa, ka a ni chani Tamale maa, a ba m-be ni bee a ma m-be ni? Ninsalinima zaa, shɛba yɛn daŋ ni ya tuma ka shɛba bi daŋ ni, domi ka ti zaa tuma n-nyɛ li. To n ku zabiri ma maa, bɛ ni yɛra ka a yɛra, a ni a yi kpɛla shop ŋɔ, a daa ʒila binshɛɣu na, ka maɣisi ka a ʒila bee tape measure? Yɛli n daa ti kɔŋ tim, ka Ziina gbaai Tamale soli ni o chaŋ bɔhim baŋsim, domin o mini o ba muɣiya zuɣu. Laabirata, Ziina bɔhim baaba tuma Tamale kuna, ka ʒiri baaba tuusi pala ni chɛri pala. Ziina yi nya ninvuɣ yino che, ban kpalim ni saai. Machins, machins m-bɔŋɔ. Ka laa a lee baŋla niŋbu ka kuna ŋɔ bee? Ai, ba mi nya. A bi baŋ a ʒi machins kuna. A nya zaŋ din chani shɛli, din yɛn zaŋ tana, naɣiŋ o a zaŋ shɛli. A yi shiri zaŋ daba ata bɔhim zuɣu chɛbu, zuɣu woobu ka a bɔhim maa pa chɛbu yaa. Agbagolisi gba ni daa ti bɔhindi teela la, o daa ti paasila o maŋ labi tiŋkpaŋa. Di zaa be sinii maa ni. Niŋ customers ka a kari bahi ma. A daa ye nɛma maa chaŋ amiliya yili maa bɛ daa nya ni she nɛma maa shɛm maa. Man naan nye customers bɛ naan bɔhi kana kpe ŋɔ. Ashe biɛla pa din ʒiɛm daa ayi na nyɛ biɛla maa shee ka a deei. Mana ti tam lan nam ti ka mi shɛm sokam niɛm bee. Bɔhindi yɛla a miri n-kɔhiri sinii shitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Maana Production be Poloya fɔŋ, Nasara Production, Tamale Bolli Paaki Kurili Gate 2 sambani maa ni, Aʒi Juma m-be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii shitɔɣu kam, Zina Baaba 1 and 2. Bihi la mi bi nyaɣili. Wula, alaafee ka n ti nya ka n suhu saɣim n suhu ni sibigi shɛm. M ba ma yi yɛn zo n-kuŋ hali ni zuŋɔ, man bi wumdi a damli. Ni wula, bɔ m-be bɔ niŋ? M ba a kuli bi wumdi bɛ ni yɛri ni so niŋ tim niŋ o zo tia ni ka o nyu ka kpi. Dallani ka man ku ʒi kpe ka bɛ yɛri li walansi ni. M ba Mister Sharu tuma m-bala. Wui! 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 M bi wum, man bi baŋ lala. M ba man ku kana maa, n kumda maa. Dama shi n je ni n gba zaa be yili maa ni ka o ti ku ma pahi. Di zuɣu ka man N di wum gba, n naan tim bihi na ka bɛ ti kpuɣ a. N naan tim na ka bɛ ti bol a ni a kana ka a kana ka deegi m binʒili. Wai! M bi wum. Muhammad Hari, a paɣibu na ŋɔ ŋuni yaa n-ka di naŋgbankpeeni ŋmɛbu. Di yi di nyɛla shintɔri ka a zaŋ zɔna, n naan yɛn ni a labi ma. Amaa. Ŋɔ ŋuna a yi ʒi nimaani nyɛma bɛ yɛn tu a mi n-tu n-tabili ma. Ka chɛ bɛ ni pun gbibi li shɛm maa. N ma ŋun lan kani o bɛ bɛ ni kpɛhi o fukumsi ni ŋɔ maa bi turi zaa, nubihi zaa paya tiritila n nini. Ʒini ma. Kpɛma. Oi! Jato, Jato, m pɔi ka bɛ labisi a bi pahi n zuɣu ka ti tuhi fii sabiiri la tɔbu ŋɔ. Naawuni zuɣu ti ti kpi ti ni kpe buɣim ni. Yɛmma bin kpiŋ ma bari maa la sakana n ti ku tɔhi jɛrilim jɛrilim kɔbilim kɔbilim ŋun suhu yubu suhu yubu niriba ka di muyasiri nyɛla ŋun da pala di zuɣu di tu ni di ŋun man bosi ti yɛn niŋ shɛm ka ŋun kana ti di ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka ŋun deegi o bia ni di sam shɛli niŋ o ni wahala shɛŋa ni di ka ŋun bɔna ka zaŋ ŋun bia chaŋ paɣa mi bia ba di zuɣu n bɔhimi n paɣa o ni yɛli ma. Ka o ni yɛla din niŋ maa zaa, wula ka a yɛl o? Wula ka a bɔhi ni yɛl o? Eeh o zaŋ o jarili n-chaŋ maa. O di eeh ka di ku pa lala ka n yɛn yɛl o yaa, nyin ni nya maa bia maa ka daa n-chɛ ka o zaŋ chaŋ. N yɛli ba, A ni nya ma n-kpahimbu puuni, barimaŋ maa, o bia n-yɛn nyɛ ŋun yiɣisir. A kpahimbu puuni, to ka di nya a bi kpahimmi, to ka a bi kpahim wula yɛn nyɛli mi? A bi kpahim di saha ka o dapali yɛn nyɛ o bee? Din chɛ ka n yɛli lala maa yaa, kul lihi maa maŋmaŋ ninni mini muɣisir ti ni daa yi ka o ti nya o ka ti o laɣ shɛli maa. O daa kal o laɣiri bukaata, o daa jil o laɣiri ka zaŋ saɣim ma, a gba a be o. Eeh! Ka niri ti laɣiri ni ti niriga di wuhi ni a dapali n-nyɛ o. Yiŋɔ nim ni chaŋ ti piɛri fooli loyi Haruna yiŋ nyuri tia ka o bahiri ba maa, o bihi m-bala, o bihi bala. A yɛlima jɛrili ni nya a tabipaɣa, yɛlima yiriŋ ka a nya. M biɛla amaŋmaŋ kul lihirimi a ninni a mini paɣa shili ko m-beni nti dɔɣi ka so yi shɛli polo kana nti yɛli ni o bia m-bala a gba kul lihirimi. Tayiɣ o balibu zooya, tayiɣ o din tooi kuli nyɛ o booli bia ni o di liɣiri tim. Ʒirila m-bala, saɣi ti ma ni ʒirila m-bala, to o na ku pa ʒirila gba yaa, n ku zaŋ bia maa ti o. A ni ti yɛn niŋ shɛm yaa, a paɣa yi kuna, nyin vihim o. A yi vihi o, din chɛ ka n yɛli yɛ barimaŋ maa yaa, o bia n-nyɛ Muɣisiri maa, man daa pun yɛla, nyama n zo maa mini o bi ŋmani taba pam. Shɛhi yaa, a pun nyɛ Muɣisiri nindoo maa, n zo maa n-kuli yo. N bɔhi a paɣa yaa, ka o yɛli ma ni ŋun na ʒi m-mi ni hali ŋun bi mi doo ni man ka o zaŋ baŋ doo. Ka niriba mi doo ka niŋdi puli ka di lee nyɛla Jesus ka o yɛn dɔɣi bee? Ka yɛli Jesus ka o yɛn dɔɣi ka yɛtɔɣa yoli ku bɔŋɔ. A yɛli bari maa ŋɔ yaa ka kpahi zaachi ni bɛ gurupu maa baa ʒiŋmariba ʒiŋmariba gurupu ka o yina ʒirilan n-ku nyɛ o di ku nɛmi doya. Ɛɛ m biɛya to m paɣa yi kuna yaa nyin vihim. N ku lan labi vihi o. N ku vihi o to ka ɛhɛ. Paɣa mi bia lana. A baŋ ni yɛla shɛm. N ku de paɣa mi bia ba ni de paɣa mi bia yabiya yan ku lan vihi o. Bari maa n guhiri o ti yɛn labina yino o dahinshee dindali ka ti yɛn niŋ action shɛŋa ka o baŋ yaa ni n gba bi chaŋ maŋ labi ni ka o ni ku nyɛ sheeje shɛm lala ka n nyɛ sheeje. Zaŋ a jɛrili n chama a ka a ku sɔŋ ma ka n tuhi fi sabiila tɔ n chama ni tuhi m bini ni tuhi. Biɛli yɛmaŋli kaman yɛra maa. Ka a a. Di paya jɛmdi m-pahi a zuɣu ka ti tuhi la. Ɛɛh to yɛmaŋli ka a yɛri ma boo ka mi ku wum yɛmaŋa di taaya nyɛ dini. To! A biɛli a ni ku yɛri maa a mi a maŋa ka n gba mi a. A ɛhɛn so ma yɛn yɛli a mi yaa di yi ti pooi di nyɔni. Ka ka ti zaa mi taba di zuɣu wula? Ti zaa mi taba di zuɣu wula? N zaŋ a jɛrili chaŋ a, a yɛri maa ni nya tapaɣa ka a baŋ bɛ kpi ŋ-ŋɔ, bɛ kpi ŋ-ŋɔ, bɛ kpi ŋ-ŋɔ. Chɛ ka daa n shiri ka so ka a ni o ti fa ma. Bɛ kpi ŋ-ŋɔ, bɛ kpi ŋ-ŋɔ, a ku pahi ka ti zabi, man ni zabi m maŋ zuɣu, man ni zabi m maŋ zuɣu. Yiŋɔ nanim ni zahi ni bɛ ku zabi yiŋɔ nim zuɣu la, ka polinsi mali ba buri la, bɛ bi yina ti zabiri bɛ maŋ zuɣu. Bɛ bi yina ti zaŋ, to ti yɛn kula tab yiŋɔ n-nyɛ din yɛn niŋ. Akida. Mr. Mana. Oi, welcome. This one. Na, ka yin wo biyo. Wala favor. Ti jiya. Eh, oh, Mr. Mana. Awuzo. Ka jiya. N chaŋ li yiŋ maa ka di kpari. N zan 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 hali n bi baŋ di soli. So n kam na ka bɔhi so. A ku na a labila kpɛna. Eh, Alaafee. alaafee. Ka chaŋ ka o lamisa Shaharu hali ka di ti wum ma. Mini laba Accra maa. N tiɛha o daa bi yɛla. Ai. Naawuni a bi nya ku yɛri ka n bi mi ni yɛla shɛm. Oh, Mr. Shaharu ya. O daa kula so. O daa niŋla tim niŋ o zo tia ni ka o nyu ka kpi. A nyɛ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, o be cell. Di zuɣu a bɔri ni a mini o nimbihi ayi pali taba shee a chaŋ nimaani. Mr. Shaharu. Eh. Ka o ku so. Ka niŋ ma ʒiri polo. A yi man ni be kpɛŋ ŋɔ, o ni tum lala tuma maa zuɣu ka n baaba yi ni o bi mi o ni lala ka che ka che ka bɛ kana ti zaŋ ma n-kuli. Liɣiri tim ka o yɛn di. Shɛba ku paala cell maa ni nti bɔh o ka che ma ŋuna a ni bɔhiri ma ŋɔ yaa m bi mi ni yɛn labisi a li shɛm. Ninvuɣ biɛɣu a zo maa ninvuɣ bia maŋli n-ku nyɛ o ninvuɣ biɛ 40 n-nyɛ o. Ai. Can't believe this. Mr. Shaharu n-ku daadam. O daa be o hankali ni. Ma din ka n yɛli maa, shɛɣu ku paai nimaani nti bo o. Dom shim bi mi ni yɛn labisa li shɛm. Eh, a mi mi ka o ku so. Di shee yɛn nyɛla Mr. Shaharu kula so. Bɛ yɛla yɛmaŋa ka a bɔhiri ma laa bɔhisi a ni paai sali maa ni a ku bo ka bari na ku bari. Mr. Shaharu, a yɛtɔɣa daa wuhi ti ni a daa bi niŋ tim niŋ tia maa puuni. Shɛhira din yina ka daɣiri mi wuhiya ni nyini n-daa niŋ tim niŋ tia maa puuni. Dinzuɣu Mr. Shaharu, n last sittings ka n ʒini ni nyini ŋɔ maa. Yɛlim ma yɛlimaŋli before coming this Monday ti ni zaŋ a chaŋ kootu ni. Daŋ yɛlima din nyɛ shɛm ka n withdraw case maa kootu maa puuni. Pɔi ka Monday naan paai. A wumya? If not lala, Monday din kuli kanna ŋɔ ni ti ni zaŋ yɛtɔɣa maa m-pahi kootu. A daa niŋ tim niŋ tia maa ni bee a daa bi niŋ tim niŋ di puuni? Officer, n na kuli ʒila la n daa bi niŋ tim niŋ tia maa ni. What? N daa tooi tia amaa n daa bi niŋ binshɛɣu niŋ di ni. Mr. Shaharu, a bɔri ni a daŋ maa ti a kpee. Simple as ABCD. Saɣati ii n daa niŋ tim niŋ tia ni. Ka yɛtɔɣa maa ka ti baŋ ti nyɛ nani kuli shɛm. Simple. You want to drag us. Okay. A daa bi niŋ tim niŋ o di puuni. Lala ka a ni zaya. Well, okay. Thank you. I think an yɛli o maa then Monday kootu daa maagi yɛtɔɣa maa na nyɛ shɛm zaŋ ti ti. I think that will be better. Officer. Yes, sir. Someone loves. Salamu alaikum. Salamu alaikum yonu. Wala. Mane. Nyine. Dim sura ta anya yino. Yona. Na. So je na. Na. Ma ti bira ba bam biɛni. Eh, alaafee. Alaafee. Di sɔrɔ a ni a baŋ ma. N baŋ a. La, lihi ma viɛnyɛla. Di tim a baŋ ma. Ah! Koi! Ah, koi! Ka barimaŋ la bo? Barimaŋ ʒiri la? Ka nyini ba? Bin kpi ŋɔ bo alaafee boli tahana. Eh, diri bila tuna bɔhima ni alaafee, diri tuna baŋ daliri shɛli din tahi ma na yi. N ku tooi, ai, n ku tooi baŋ daliri shɛli din tahi na. O, di chɛ ka, n ku tooi baŋ. N ni chɛ ka a baŋ. N daa ti di a muyasiri fiila. Di zuɣu n labisi ma maa na. Man ku be lala ʒi kura maa zuɣu ka a labina maa. M bɔri faaŋa. A to to di saha wula ka a bɔri maa? Naa Shara yi doli Dagbaŋ bia. O ʒirila di. Yɛlim chani Daboli. Oo. M bɔri faaŋa di mi ku dani. N ni kana daliri shɛli maa, n daa yɛla yaa malimi laasabu. Muyasiri dɔɣibu ni hali ni ti ni ʒiya ŋɔ, a ni ku ariziki shɛli niŋ o ni ka m boli ti a, di yɔbu ka n kama. A ŋmari ʒiri pam. Zaŋ a jɛrili chaŋ a bini kpiŋ ŋɔ. A ti bi bi di di pa suhuyubu zuɣu bee a ni tooi yo wahala sani. A ni tooi yo wahala sani. A ŋma ŋɔ ni a yɛla la, ŋɔ yaa ni a bia ka a chaŋ yi ku chaŋ chaŋ ti labina ʒi kara ŋɔ ka a yɛn ŋmari fara maa. A a nya a lahi jɛrili maa mi, a ni kanna ti niŋ lala jɛrili jɛrili shɛli maa. A mi a lee puhimi ti nya ka m paɣa yi naai ka a kana ti ŋmari lala ʒiri maa bee a ku bi niŋ la saha. Domi a ti ko n-kana m paɣa bee m-beni. Di maa daa pun kana ka n yɛl o ka o ni ʒe ni ŋun na hali gba di ni mani n wuhi o doo ni ŋun na ʒi doo ni mani n daa wuhi o doo ka m paɣa ku yɛli lala ka n ʒe ka n To zani nimaani. Di yi shiri nyɛ lala do biɛrigu n-nyɛ a. Wula? A ka ya. Ka di nyɛ bɔ zuɣu? Nyɛ yi shiri mali paɣa ka bi mi nyin ka o zaŋ baŋ doo bee ka nyɛ. Wula ka yi niŋ baŋ? Wula ka yi niŋ baŋ? Hali bi baŋ yɛrigu nyɛ. Di di yɛrima la jɛli jɛli a ba ti zab ka a baŋ bi kpi ŋɔ zaŋ a jɛrili chɛma a a naɣ zuɣu a a zaŋ la jɛrili maa ka na yino mina ni. Zamina. Wula? A nyɛ a yɛri zabili yɛtɔɣa tinim yɛli zabili. A zaŋ a ya chɛma yini banima. Ti mali nim mondi maa tinim mondi li. A chɛma bi shiri ya mi bi shiri ya mi naɣ zuɣu zabili na mɔni yino ka a yaa ti ku mɔni taba. A nyɛ ni di kamaana di mi lahi bɔrila suhudoo. Ŋuni? Ka a mi ti je suhudoo ni chɛ ka a baŋ ni a yi bɔri fitiina Bɔ n yiri suhudoo. Tinim nyɛ fitiina. Bɔ ka n yiri suhudoo. Bɔ Naawuni Naawuni zuɣu a ku zaŋ hee na yɛn zaŋ hee na ka a zaŋ hum ka a zaŋ hum na. A ni lo shɛli din ka n lo To di yi yɛn ti ti gba zaŋ ka ni. kai yi ti zaŋ kai ka zaŋ a yei ka zaŋ n ba yei n pahi na nyɛ baŋ maa nyɛ. Ka n zaŋ ka a sana ka n zaŋ ka a sana. Ka n zaŋ bɔ n faana. Bombo. Ni chaŋ yi ti labina yi. Bɔ. Ka a doli ʒim ni bee ka a doli. A zaŋ a ʒiri chaŋ Ka chɛ ma ŋuna Naawuni gaafara. A chaŋ a labina. N labina ti niŋ Naawuni chaŋ ka labina. Yisa n-daa yɛn ni o labina o nabia ni. Yisa Yisa n-daa yɛn ti ni o labina o nabia. To cham nyaŋ ti o lan labina. Yisa labi maa na ka ŋun maŋmaŋ yɛli ni o ni labina. Bɛ labisir o maa na. To chaŋ a. Lala ka bɛ yɛn labisi o. Ŋuni? Ŋun yɛlisiri li labisi o. Ŋuni? Ŋuni? Ŋuni nyɛ Ni chaŋ. A bia maa bi yihi a kɔro ni. A bi yihiri a kɔro ni. Naawuni a ni nya binshɛɣu shɛŋa ku nya. Ni ku yɛla shɛm m-bala. Bɛ kpi ŋ-ŋɔ. A zaŋ a lala jɛrilijɛrili maa ka na yino man ti ti laba ti paai ka a baŋ. Chima! A paɣa yi kana nyin viim o viɛnyɛla, di buɣisiri a ni yɛri Ŋuni? yɛltɔɣa shɛli. Ŋuni? Ŋuni? Vihi ma viɛnyɛla. Yɛn ni labina. Ai! Baamila ni labina. Ayee! Chama! Di, di niŋ, di ku niŋ nakpaɣa ni n-du zuɣusaa ka yi naan labina. Di ku niŋ nakpaɣa ni n-ku kpi ka yi naan labina. Yi san daa ku niŋ nakpaɣa ni ti kpi, o yɛli ti ni o labina la, pɔŋɔ n-nabaya. Pɔŋɔ n-nabaya ka a ŋmar a ŋmar a maŋ ʒiri ni a ni labina. A mi la chani ni a mi la labina. Puna kɔi n labina ka ti kpe tab ni. Kamani lala kala ayi maa puuni ka n chaŋ a paɣa yiŋa ŋuna yɛli ma n ti tuui shɛli ka n chaŋ noli ka sokam boli ni lala ka a niŋ. M paɣa n yɛli ni ti tuui shɛli. Ni n di fiila. A ni ni be fitina shɛli ni m paɣa Akida o tuma ni. Akida? O kɔbili ni. Ka di yɛli o. N daa chɛbisila Akida yɛn chana Ankara. Ti daa malila workshop. Dabisi shɛli ni chɛbu so maa, n ni chɛbu so la asiba ka o chaŋ ti zaŋ dagɔrili na. Naawuni maa mi ni chaŋ lala dabisili maa, plane zuɣusaa bi viɛla, plane bi yirina. Ka n kpe airport maa n yi biɛɣu asiba kuna ka ŋun zaŋla dagɔrili ka bɛ kana ti doli n bedroom. Ku leei bindɔna zuɣu bee zahim. Ka ban yɛli di tu ni Naawuni yɛn ti lirimi tab daashili zuɣu lala dagɔri maa n-daa bi saɣi che ka niriba baŋ ni o tum m-paɣi lala tuma ka lee gbubi m-paɣi maa taali. Ka dagɔri ŋɔ kuli yiŋa nti doli n-kpi ka di ʒi n-di ma ni o. Yɛlimaŋli mi, dagɔri maa ni daa gbaagi o n-daa bi bu o, n-daa lee niŋla tia. Ka mani n-ti pahi dagɔri maa ni m-paɣi ka ti ʒi n-nyu tii maa. Jɛrigu nya Isa Shaharu, ka nyin gbaai dagɔrili mini a paɣa yi bindɔna zuɣu, ka niŋ tii ti o kpi, ka a mini ba ka yi laɣim nyu. Naawuni yɛn ti lim tab daashili, di kɔŋko ka n daa teegi ka niŋ lala maa. Tɔ a niriba daashili to lihi din paai. Su pumpum. Di niŋ alahiziba pam ni bi kpɛna maa. Ɛɛ ka chɛ bia maa ni kana ni so booni o Maami Dagbaŋ bi yɛli ni ashili zuɣu ka Naawuni nam yuŋ. Lala n-nyɛ li. Man naaya yaa ashili zuɣu n-nyɛ nir mini nir ni yɛri tab shɛm maa. A baŋ lala? Ni daa kana ti bɔhi yɛtɔɣ shɛli la, n yɛrila a yidana yɛtɔɣa. Mr. Shah. A mi yɛtɔɣ shɛli m-beni, zinli ku tooi deei daŋa ka nyina bi mi din tahi li. Yɛtɔɣa ŋɔ wuhiri a mi ni a ku tooi wum mi binshɛɣu din niŋ. Alaafee ka ya yɛn bɔra ŋɔ maa n call la bia ka o yɛli ni o kpɛ baanjira ka yina n suhimi n bɔrimi ni a yɛli n biɛri yɛlimaŋli dim suɣulo zom Naawuni yɛligu yɛlimaŋli. Kamaa wula yɛlimaŋli A daa tumla din bi niŋ ni. Ka lala domi yɛltɔɣa shɛli o ni kpuɣiri ŋɔ maa a maŋmaŋ mi li ka m mi li a mi ni Muyasir ka m biɛli bia m-bala. Di zuɣu n suhir a mi, zom Naawuni, yɛlimi m biɛli yɛlimaŋli. Ka a biɛli bia m-bala? Maa maŋmaŋ mi li. A maŋmaŋ mi ni ka m biɛli bia m-bala. Wato jaɣayilo ka a boli ma ŋɔ bee pa gɔriba? Ka lala ka m boli a maa, man din ni nyɛ shɛm bee ni bɔri ni a niŋ shɛm ti ma, a bi nya ni ka a ka suhir a, yaa zom Naawuni, kul yɛlim o yɛlimaŋli. N ŋuna a na pɔri pam ka a naŋgbani ŋɔ maa gari maa. Bia fiila ka a di ŋɔ? Oo, n bia bi guli shɛ baa gari wo. Hoowa, wato a bɔri ni a tuɣili m mini o, dama a yɛn diri fiila shɛli ŋɔ maa, a yi dili to, maa a wurim la m mini o maa. M mi tuɣili la a mini o, zaŋ n suɣili o, man ni yɛli a shɛm yaa, dimi n suɣili o. Paɣa yi suɣili zaŋ o bia ti o. N zaŋ o bia ti o. Bari maa ŋuna di chɛ ka sambani ni wumdi a sɔŋdila a yi tiŋa ka ti di fiila. Maa mini yɛtɔɣ shɛli din pa niŋdi ŋɔ maa, diɛm wurila ti daŋ ŋɔ maa. Di zuɣu ka man kana ni ti yɛli a, n jɛmdi ti wurim ti daŋ. Di zuɣu ka n bɔri ni n yɛla. Di zuɣu ni yɛla maa n yirim maa lihiya di zuɣu ka ti ya. Naawuni yaa di wum yɛltɔɣa ŋɔ a wumya yɛn viigi n gbuni. Gomdi n-ʒiya ŋɔ maa lan yaabira. Dasiba m ma bihi, lahabali shɛli din kpɛna ti maana TV ka ti yɛn karim li tin ya m-bɔŋɔ. Man ŋun yɛn karim lahabali ŋɔ tin ya yuli m-booni Alhassan Adamu. Bakɔi din garila, ti daa wumiya ni nachimbil so daa nyɛla ŋun di o ninsal kpee nyɛvili, ka di daa nyɛla ni o daa niŋla tim n-niŋ o tia ni zaŋ ti o ka o nyu ka kɔŋ o nyɛvili ŋɔ. Ninvuɣ so ŋun daa niŋ tim ŋɔ niŋ tia ŋɔ ni yuli m-booni Mister Shaharu. N shiri. Amaa ŋun daa kɔŋ o nyɛvili ŋɔ yuli m-booni Mister Tɔarigu. Pirinsi nyɛla ninvuɣ shɛba ban yina nti kpɛhi Mister Shaharu nuu ni ni bɛ zaŋ o chaŋ pirinsi teesa nti vihi lala yɛtɔɣili ŋɔ maa zuɣu. Sɔhila, bɛ sa nyɛla ban duhi Mister Shaharu kootu lala yɛlli ŋɔ maa zuɣu. Shɛhiranim sa nyɛla ban yina nti wuhi ni Mister Shaharu shiri nyɛla ninvuɣ so ŋun niŋ tim niŋ tia ni n-zaŋ ti Mister Tɔariku ka o nyu ka kɔŋ o nyɛvili ŋɔ. Lala maa zuɣu, Mister Shaharu nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn niŋ prison hali ni o nyɛvili tariga dini ka silimiinsi boli life in prison la. Life in prison. Di zuɣu bɛ yɛliya ni ti ti zamaatu lahabali ni atan shɛli din ku tuɣiya ŋɔ na. Mister Shaharu nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ prison nti pili tuma. Lahabali shɛli din kpɛna ti maana TV m-bɔŋɔ ka mani Alhassan Adamu karimli zaŋ tin ya. Di zuɣu Naawuni larigimi bilichin kam zuŋɔ dabisili ŋɔ. Yɛltɔɣa shɛli din niŋ ŋɔ di niŋ ma lahiʒibisi pam. Shɛhira ni wum o ni tum tuun shɛli maa di gbaai ma vi ni dabiɛm pam. Dama m bi mi o la wula ka di daa lee ku kana bee boli daa ku kpe o zuɣu ni hali ka o ti niŋ lala niŋsim maa n ku ku a ninsal kpee bɔ zuɣu? Nyama, o zo maa daa ku kamina ti kaaba asiba shim mahali ka yɛn niŋ tii ti o ka Mr. Shaharu ʒiya ni shee ŋun ni niŋ tii maa ti o ka o nyu ka niŋ tii maa na ti tam ka niŋ tim niŋ tii maa puuni. Mr. Shaharu yaa ninvuɣ biɛɣu ninvuɣ biɛmaŋli n-nyɛ o. Akina Naawuni yi saɣi n ku wumdi bɛ ni ku yɛri li sokam ku gbibila o dini ka paai kana ti bɔhi ma shɛm ŋɔ ka n yɛn yɛla din nyɛ shɛm n-ti a. Ka wumdi bɛ ni yɛri reedionima zuɣu sokam mi ku gbibila o dini. Ka n kana ti ʒi kpe maa ka shɛba lihiri ma ninvuɣ yoli. Ashee ka ninvuɣ yoli n-ka n yina ti ʒiya maa. Mister Shaharu n-chɛ ka n yina ti ʒiya maa. Nyama, Naawuni zuɣu, to din paai n yɛli ŋɔ. Hali maŋmaŋ maa n yi gbibi li la lala. Sheela ni kana ka a piɛli. A yi du, ma din niŋ maa a ni na ʒiya ŋɔ a bi lan dura. Dama a bi lan gɔri fɔŋ, a bi lan duri tiŋ puuni. To a yi du tiŋ puuni ti wumdi yɛltɔɣa dabiɛm ni gbaai ba. La? Bɛ ku man ni wum li ti paai shɛm maa gba, ka ti kana ka a gba tɔɣisi li ka di nyɛ different maa, di niŋ ma mali lahiʒibu. Bɛ ku gbubi li mi n-ku darigi li chaŋ zuɣusaa. Mama, a nya Tamale ni bɛ suhi ti bɔri shɛli, so ku tooi chihi li. Naawuni ni yaha, ka dama di yi paai a ni yɛli ka a ni yɛli ŋɔ maa, so ku tooi baŋ. Ah, wula? Ninvuɣ biɛ maŋli n-nyɛ o. Akili, Naawuni zuɣu a yi bi ku zaŋ o ti niŋ shɛli maa, o biɛhigu shee ka bɛ zaŋ o niŋ. Ai, nyɛ maa yɛli shɛm. Ma ti ni ʒiya ŋɔ, a ku ku a ninsal kpee ka pirinsinim gbaai ba chaŋ laa. Di shee du nti lu m-marigi a gba. Di ni niŋ ku bala. O ni ku be shɛli maa. Di ni niŋ ku bala. Dama ma bi mi ni yɛn yɛli yɛltɔɣa ni ŋɔ maa shɛm. Din ku yɛn shɛm m-bala. N ŋɔ yaa, so suuna yi daa chaŋ. Yiriwanim gaafara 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 budaai be duu Vɔhinna ku vɔhinna Wai n kpɛ duu Fitiina yili ni ka n kpɛ duu o ka a ti niŋ gba poison bɛ eh ni kana maa pa yɛla ayi ni ata n kama ni n ti ti a tibili ya Naawuni be suŋ n be n tim bia na ka di ti nyɛ a min o naŋgban kpeeni Naawuni be suŋ sa n che ka bɛ kana ti suugi akiida ŋmana eh ni ku zaŋ zilin shɛli na ti a m-bala maa na ku ma. N di saba dina m-mahi pam ka yi di yɛn su ŋmana. A man n guhila a boligu jɛba yaa n boli ti ni ti ka a ti kpaŋ ŋmana maa ka ti lan kana ka di nyɛ balima yɛtɔɣa din ka a yɛn ni yɛli. Tɔ nyama eh, bɛ ni di sariya maa bɛ bi yɛli ni o yɛn niŋ bɛ a duu hali ni o nyɛvili tariga. Hali wai di kuli yɛn yimina gba ka n chɛ ka n bia be yili ŋɔ ka yi vi tabili ma. O ni ku tum tuun shɛli maa, hal bia maa yi be yili ŋɔ ni n-chana, bɛ ku tiri ma nubihi. Banda ŋɔ bɛ yɛn beni yaha, dama noo yɛn bela duu hal ni o nyɛvili tariga. Oo, ka m bia maa lee ʒi yili ŋɔ, ka di nyɛla pakoli m-pun nya o ka o ʒiya maa bee din ka o ʒi n-guli? A bi ni tooi yɛli lala ka lan taɣi zilinli, di so ka yi naana paɣa n-su. Bɛ yi ti taɣi zilinli, ŋun gba taɣi m-paɣa. Bɛ yi taɣi zilinli, a bia maa ŋun taɣi m-paɣa. A wumiya bɛ o? Man ŋuna. M bi tɛhi ni n zuliya ni di vi shɛli yi ni di o ŋɔ maa ti tib o, ka na guhiri ni yi bahi di o din pahi lala. A shiri ku zɔhi dini suɣir o bia zaɣ bila ŋɔ maa, o ku yɛn ʒi pako ʒii ŋɔ maa. Doo maa ni o yɛn bela duu hal ni o nyɛvili tariga, ka bia maa yɛn ʒi n-gul o zaɣ viɛlli bala. Di yi yɛn nyini, a ni deei li, di ku nyɛ a nini ka di taag a bia lala, a ni chɛ o ni o ʒiya. A ni kanna ti yɛli ma, man nyɛla paɣa ni paɣiba ŋmari wahu zuɣu. O banim beni, o kpamba beni. Ni ka n dii ka a ti yɛli ma ŋuna ka ti su ŋɔ maa, kala n kɔŋko sakuya biɛri ka a kana ti su ŋɔ. To di suɣilo ka n paara. Wuntaŋ, wuntaŋ zuɣusaa n-na bala bee pala? A ni baŋdi paɣiba ŋmari wahu zuɣu maa, ni m baŋdi bi su a ma maa, m mi mi ni yili ŋɔ ka m bia maa be. Nyini yɛn bo o ba niŋ shee yaa niŋ ba saawara ni bɛ san kana ti suui zaɣila ŋmana. N yɛli o banim o bi kari ti di tim din yɛn tiligi li. M bi yɛli ba o bi kari tim din yɛn tiligi li. Man ni kul ʒiya ni n san suui ŋmana maa di san suui li. Eh eh yi ni ku saɣi gba yi di bɔrila m mahali niŋ a bia maa daadua. Dama ni o nyɛvili tari ŋɔ maa o lan yibina. Ŋun kpim maa a bi baŋ a o ti kpirimi ka yi lan kani ba. Ni zaŋ zilim shɛli ti a gaya biɛɣuni a sa nyɛ saamba sani ka a ti kpuɣi ŋmana maa. N zaŋ bi bɔri ni bɛ kana yili ŋɔ ka naŋgban kpɛri ti be a mini bihi maa sunsuuni. Din simsi ni a gbiligi so kam tibili daŋ yɛl o ni n zaŋ suugi m puu ŋmana ni mali shɛli tira m pa bi bɔri yɛtɔɣa biɛɣu di nyaaŋa. Ka daa yɛn maŋ ni bɔŋɔ bɛ shiri nyin ni gaam piɛri ka chɛ sama yi shiri nyɛla bia ŋɔ tuma m-bala n Duuma la Naawuni di be a sani di mi nyɛla niŋsim bee so n-niŋ bo n Duuma la Naawuni a ni woligi li ti ti. Pa jɛrigu. Di pala n kani zuɣu ka n kpuɣiri o maa. Man daa pun yɛla yɛn yi chaŋ ni labina, di labuna ka n labina zuŋɔ maa hal ni di kamaana ka a beni ni ku kpuɣ o shɛm o ka ni yɛn kpuɣ o yi. A nya bia ŋɔ ni kpabi n nyaaŋ ŋɔ kpabiri shɛli ŋɔ, jiŋ kpabi o bia m-bala. A yi diɛmdi o, a zuɣu ni wurim. Di mahila jiŋa, di mahila jiŋ ka o kpabiri o bia. A nyɛ a niŋda, a niŋda m-po Naawuni ka bi labisi. Yi ŋɔ yi bi dam, tama yi bi dam tabi savuligu shee je nyɛma n yaa n yaannim yaansi ni. Shee je nyɛma yaannim yaansi ni. Savuligu nim n labi bɛ maŋ ka a yɛn dam tabili ba maa, a ti lan kpa kumbɔŋ polo ka so n-yɛn M po Naawuni zuɣu shiri ka a ŋmari ma. A baŋ ni doo nya, a baŋ ni doo nya ka a nya a lali ka pa shee je yin shee kpe ka n kpe duu ka yina. Kpɛm ka yina. N guli. A baŋ ni, a baŋ ni a pala a rɔba n kana ni a ti rɔba bia chaŋ yin shee ka. To n yɛn sheela bia maa zali gba ka nya a yɛn kpuɣ o shɛm. N kpi ŋɔ mani mani ka n ku amaa pun maaya. A yi baŋ ni doo n-nyɛ a, bia maa n-ʒe maa, nyin kamina ti kpuɣi. Di nyɛla ŋuna a gba ka yɛlimaŋli. A yɛn rɔɔbi ma maa, ɛhɛn, maa yɛn zula bia maa. A ni zaŋ karante wula na kɔhi duu ŋɔ? Maa yɛn mam naan kpe duu ka yina, to m malila shili gula ni a yina ka ti zaŋ ti nyɔri taɣi. Mali a rɔba pun chani rɔba ŋun maa ni o shili chana, o bee ʒiya ni o ti paai ni ka naan mali shili. Mali shili ka a mali, n di mi ya nɛma ŋɔ be a sani. N di mi ya nɛma ŋɔ be a sani. To zuŋɔ ni zaŋ bia maa kuli, a ni baŋ ni m bia m-bala. Maa yɛmi ni a bi bɔri understand. A niŋla a niŋla Naawuni zuɣu din dam, ɛhɛn, ta yiɣi o maŋ maa. Din pun dammi A zuri ŋɔ. ma maa. Din pun dammi ŋɔ. A yɛn su ma maa. Muyɛsir, garim ka ti ku. N gari ka yi kuli wa. O bia maa n-ʒe maa, n zaŋ o mi chani maa, a baŋ ni doo n-nyɛ a, nyin kamina ti ku. Ŋuni? Muyɛsir, cham ka ti kuli. Ŋuni? Cham ka ti kuli Muyɛsir. N chaŋ ka yi kuli mi, di, Cham ka ti kuli. Hai! Chama. Hai! Cham ka yi o yɛla ni pumpɔŋ a kundi a ba sani. Ka di nyɛla wula zuɣu? Naawuni zuɣu. Kɔi! Kɔi! Fo ŋɔnima ta yiɣi ya suma. Hey! Bɛ ya suma. Hey! Hey! A bi fa n-ko n-chɛ a mi sɔŋ kpe, amaa nyɛ ŋɔ a ka kɔriga. Kuli a ku baŋ ni doo n-nyɛ a, nyin labimi hey ta yiɣi maa ka a nya. N ko n-chɛ a mi sɔŋ kpe ŋɔ ka kɔriga. Ka a ku pahi suɣulo ka bo niŋ. A bia maa maŋmaŋ mi ni di wahala shɛli niŋ. A paɣa yi kuna, nyin vihi ŋɔ n nyɛla bia maa ni so. Di diri wahala ka bɛ bɔri ni a nya di ni neesim ka a bi bɔri. A buɣisi a ni dɔni ʒim. Din beni maa ka chaŋ ka ti. Pun na o paai kuna mini o tim bɔɣa shee. O kuna mini o tim bɔɣa shee. O mia o poli a ku tooi zuma chaŋ o. A ku tooi di ka ti soma chaŋ o. Ka wahala shɛli ni a di niŋ o ni maa, lala dini maa bia. Ni di wahala shɛli niŋ o ni maa, di bia ni. A zaŋ li na. Ka shiri ko n-kana n-daa ti zuma bia chaŋ ŋɔ. Ka n yɛn yɛli ka a lee chaŋ ŋahima paari ku nyam ka yiɣi o din nɛn do polo ni shɛm, ka so ku tooi yɛli li. A ba, bɔ daa yɛla ti ŋɔ? Ana yami, eh? Ana yami. Nyaga, zo chua. A baŋ doo nyaa nyin labi Ŋuni, ŋuni. A bia kuma. N Jafari, n Jafari, n Jafari. Nyaga. N ba Afa Naawuni zom ti na ŋɔ. A nyɛ yɛtɔɣa shɛli din mali ti ʒiri gindi ŋɔ maa, shee ka a nuu kpe di ni. Daliri shɛli din mi chɛ ka m bɔri yɛn zaŋ a nuu kpɛhi din ni maa bi yɛla shɛli. Paɣa ŋɔ Naawuni zuɣu bi pɔrimi. O ku bi zɔri Naawuni hali one seconds. Dagbaŋ mi Dagbaŋ mi bilifila yɛtɔɣa shɛli Dagbaŋ ŋuna a yɛri o Naawuni yɛtɔɣa ka bi ŋmaari aaya. Ŋun sa n-ʒiri ka a ŋuri ŋɔ. Dagbaŋ ŋun kuli bɔrimi ka o nini nya. To di zuɣu m ba Afa ni kana ti fɔbili wahu maa bi yila shɛli. M bɔri ya a kana yaa nti chaɣi paɣa ŋɔ baŋ Naawuni ka yɛli ti yɛtɔɣa maa di Naawuni zuɣu. O daa bia maa m bia n-nyɛ o bee ka m bia? N ku dɔɣi bia ka di ti ʒimi ni bia maa, ka bia maa ti saɣiri daada ka di ʒimi ni bia maa ka m bia m-bala. Ka di lee nyɛla daliri din zuɣu domi yɛtɔɣa maa pa niŋla yaa ti paai paari shɛli. Ka Naawuni zuɣu ka afa maa kana ti zaŋla yaa n-zaŋ kpuɣi bia maa kuli. Domi yɛtɔɣa maa n-daa ti yɛrimi hali ka ti paai la ka o zaŋla karanti ni niŋ a ni o ko n-chaŋ woog n zuɣu ka zaŋ bia maa kuli. M mi bɔhiri n yi bɔhiri taan duuri ŋɔ o chɛ ma yɛtɔɣa maa ni neesim yɛli. M dali maa daa buhi hali ti kuhirimi. Yɛtɔɣa ŋɔ piligi o din ku piligi bari maa maa ni kpɛna tuuli n zaŋ a nyin paɣa ŋɔ ʒili m bɔha n nyɛ so ni kpɛna shɛm n yi lihiri o la bari maa ŋa amaa o pa ti leei o maŋ ka di wuhi ni di bia ŋɔ zuɣu ka o kpɛri na maa ka bari maa ŋa nyɛ ŋuna ka o ka o po daa bi zaŋ o nuhi tim buɣim ni ni ka ni ni bia n-ku bala ka di ti niŋ nimmohi ka n ʒila n yɛla ka o saɣi ka di ti kpee ʒili zaa ka n yɛla paɣa ŋɔ saɣi ni ni bia n-ku bala. Ni yɛrigi o bia maa lan ka yuli o vari maa ŋmaai sa zuɣu ka ka n yɛra n yɛra yaa yɛli ma di Naawuni zuɣu ka ka a saha naa ku yɛn ma Naawuni di zuɣu m ba fa a bi zaŋ a nuu kpɛhi ya lala yɛltɔɣa maa nyɛvili yɛn yimi ka pala nyɛvili yɛn yimi ni ku ʒiya ya nyɛvili yɛn yimi o la ka bari maa maa kpi bee ka paɣa ŋɔ kpi bee n gba kpibu bi sahali n gba kpibu bi sahali n chiba Yɛtɔɣa yoli ni pa ku shɛli shɛm bala. Ban suɣili shaawara n nyɛli ka a zaŋna ti ma. A mi mimiya ni Naawuni nuu nam yiko puuni n nuu yi kpe yɛlli maa ni, Naawuni gaafara, di nyɛla din yɛn nyɛ dooshee. To ni bɔri ni n chɛ ka a baŋ shɛm pahimi suɣilo. Di chɛ ka a suhu yiɣisira. A suhu yiɣisira, di ŋuna n kanni maa na di ka bukaata. Domi pa lala ka a di pun bɔra. Ka n gba yaa, ka m baŋsim n Duuma Naawuni ka n wuhi ti yɛlli maa di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. To amaa n ni bɔri ni n chɛ ka a baŋ shɛm. Bɛlaw. Bɛlaw. O ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li bee pa yɛlimaŋli? O ŋmari ʒe pam, o ŋmari ʒe pam. To foma. Ʒe bɛ ba fa daa Foma! wuhi o. Di zuɣu ka yaa yihi maa nuu din ni, pumpɔŋɔ nuu m-pa be di ni. Nyɛ pa ku chɛla ka lihi mi mini bɛ maa. Pumpɔŋɔ Bɛlaw, wula ka a mi? M ba afa naa n-deei n suhu. Ami. Ʒiri n-nyɛ li. Bia maa o bia n-ku nyɛ o. Lala. Man na ʒi n-ku mi so. Ɛɛ. N pahi a zuɣu. To pahimi suɣulo. A mi yɛli ni pumpɔŋɔ sɔhi maa barimaŋ maa sa kana nti zaŋ bia maa kuli. Bee ka lala? Lala n-nyɛ li. O maŋmaŋ mi ni lala yɛla. To di ka taali. Di ka taali, nyin zaŋm a suhu sɔŋ tiŋa, di chɛ ka a suhu yiɣisira. To maa wumya, to pahimi suɣulo. O ni yɛli shɛm maa, n wum a ni yɛli shɛm maa, ka wum o gba ni yɛli shɛm maa. To ti ni yɛn niŋ shɛm, ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa, saha pun chaŋ. Di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm, Naawuni be suŋ mi, saha sa bi saɣi ti ma. Di zuɣu Naawuni yi paai ti dali, man ni nyini ni nyini nti pahi barimaŋgi maa ti ni ʒini. Ɛɛh! N-nyɛ yɛtɔɣa maa di paai shee. Di mi bɛ yiɣisi Naawuni gafara dindali maa ti nya yɛtɔɣili maa ni yɛn doli shɛm zuɣu chɛ ka a suhu doya. Maa mi mi ni ni tooi niŋ. Gafa, a nya a ni yɛli ʒini shɛli ŋɔ maa, ka lala ʒini ŋɔ maa dali ka a bi mali ashili kana, nyɛvili ni yi n-tabili. Mani n-yɛli ka n diɛmdi maa. Domi dindali maa, dindali maa, dindali maa, dindali maa, a ba lan ko n-nyɛ a ba lan, ka a ma pali nyɛ a ma pali. Ni mali lahabali shɛli ti la, n suhu yiɣisiya pam. Di chɛ ka a suhu yiɣisi. Di mi shɛli bɛ a suhu yiɣisili ŋɔ din beni ku bukaata. Di dee ni maligu soli zuɣu ka a zaŋ mali ti chaŋ masjid kpe, Naawuni gaafara di nyɛla din yɛn mali. Bɛ daa wumya. N gba ni mali lahabali shɛli tira m-bala. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ba fa n paɣaya n paɣaya Naawuni zaŋ ti nyɛvili paai din amaa paɣa n po yiɣisima yiɣisim yom n zaŋ a yɛli chɛma chɛma sa sa na na ti tibila miha saha shɛli a saɣarila fiɛŋ Ni ku shee yɛtɔɣa ŋɔ nyɛvili yi di maa shee ka nyɛvili yi. Hali m maŋmaŋ nyɛvili m bi zaha ka di yi, ka n di chaŋ ha ka di naai. A zaŋ a yɛli chɛ ma. Maa ŋun ba afa na dali Naawuni zuɣu dali daa lihina ka bi nya ka a daa dɔɔji ʒii ŋɔ. Naawuni zuɣu a ni dɔɔji a ni dɔɔji kpali nini polo. Ku miaŋ ku yɛli ma m bi mia a mini bari maa yi pa lɔri ma nia shee maa m pa baŋ ya m pa baŋ yi nia shee yi lɔri ma maa. O kuli niŋ a la ka dindali ka laɣim maa daa pili na ka ti bi nya bi yino to dindali ka yi yɛn baŋ din nyɛ ma. Bɛ tima ŋɔ. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ma. N yɛla n je ni kanna ti nyaanga. A nyɛ mani yɛlli ŋɔ a yɛn dolimi hali nti nya di kpaɣisi ka misa shɛhiro biɛhigu shee ka o chaŋ ti diɛma. Zuɣu m bɔri ni a zani la nyaaŋa. Ti yɛn bɔri ni a zani la nyaaŋa maa, aduwa ka m bɔra. Di ku tooi ku o. Di ku tooi ku o. Ka biɛɣu maa neei zaa. A ni nya binshɛɣu din niŋdi ŋɔ maa, so be gbunni, so tuma m-bala. Man mi yɛn zanimi n-yihi o kpani polo ka sokam zaa nya. Zuɣu ni bɔri binshɛɣu, aduwa ka n ku bɔra. Zuɣu nyahi maa neeya. Biɛɣu maa neeya. Zuɣu a suhuri biɛɣu maa laari mani maa. Biɛɣu gba nyɛla tim. Biɛɣu nyɛla tim. Biɛɣu nyɛla tim di zuɣu kpaŋ maa maŋa ka a zani nyaangi ni aduwa. Naawuni gaafara. Naawuni gaafara. O ni labina yiŋ. Ma eh, o ni labina yiŋ. Mr. Shahro nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn labina yiŋ. Yin dim pen daanfaani. Eh, mani ka yɛn ka laa sɔɣi maa ti suuri. Di daa niŋ ka m be yiŋ ŋɔ, binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa naan ku buɣisi. Di zuɣu nyahi maa nini. Naawuni gaafara. Di zuɣu nyahi maa nini. Nyahi maa nini. N dii bom suhudoo taama ka kpe nti ʒini. Zomma nambɔɣu, zomma nambɔɣu, deemi yɛtɔɣa ŋɔ saɣa. Naa ni ti saa, naa ni sɔŋ a. Wai. N gɔn labimi kuli. Ka n ŋɔ yaa ka daa di ku pa binshɛɣu zuɣu a ku tooi kara nya. Ehe ai. I sometimes lucky nun ka bɛ na na zo bian kar ma di solo zo. So di ku zaŋ ni meeting kam shee nyɛ yaŋa nyɛ maŋ waa ku kana yaŋ. N to a paara suɣulo ka nya. To okay. To ŋɔ ya. To. N zaŋ ana na ti nyɛ binshaɣu maa. N den suhimi pam domin a na bi nyɛmi ka a suhu yiɣisi shɛm ŋɔ maa. N den suhimi pam ka a niŋ suɣulo. Yi yɛla a li naai ka a di bi lan chɛ ka n nya a suhu yiɣisili di nyaaŋa. Di yɛlimaŋli saa ku nyɛmi. Sandaani ka n yɛn tim ŋɔ. Sandaani? Mi ni yɛn tim sandaani shɛli ti maa, amaa m mi ni di yi nyɛ man gba n je ni yaa ni n ku deei li, amaa nyin niŋ suɣilo. Taali bo ka a tum maa? Pahi suɣilo. Sandaani maa nyɛla nyɛbu kamani ni di ku yɛn yaa ti nyɛ binshɛɣu maa. To mi bom ni a niŋ suhukpeeni ka niŋ suɣilo. Di bela n duu ŋɔ ni. N mi ni yi yooi li, di yi ku bɔri din be kaula din shɛhi a suhu, amaa ka a niŋ suhukpeeni pam ka deei sandaan shɛli ni yɛn tim niŋ a maa. To kaafin ka n yooi quick one, n ku bɔrimi ni dee a kpuɣi ma alikauli ni a ni yɛn yɛli ni a din nyaaŋa di ku tahi shitɔɣu ni. Ma a ni yɛli maa ŋɔ, Naawuni gafara. Din ka afa ni yɛli ni bɛ ti yɛn suhu di ti zaa. Di ka taali. Di lahi yɛli ni aba ma ti di nyɛ afa ni ŋɔ. Ma bi ŋmaagi a aya ka a deei. Sirina nima, yi nyɛla ya. Yi nyɛla. Di yina. A yin ku yiɣisi ma n pun yɛl o ni di ka taali o wumya kamani ni ku yɛla shɛm maa suɣulo doo ŋun larila yɛri biɛrili kamani bɛ ni ku yɛli maa n suhu n yiɣisi ma. Mari mari a bi mali Naawuni zuɣu di yi nyɛla bia ŋɔ zuɣu ka a boli ma n di mi n kana. A mi bia ŋɔ o ni tum ma taali shɛli? Ɛɛ, n ŋɔya, to n ŋɔ maa ka n je maa. Ɛɛ, taali di yi tum, di pun tumya. N yi baŋ li, yɛn timla sandaani, n yi bi baŋ, m bi yɛn tim sandaani. Di yɛn baŋ ka chɛ ka suhudoo niŋ ŋuni maa. Man bi buhi shɛli. O ni ku kana ti yɛn pili la kaman maa ni yɛltɔɣa n yɛl o ni o chɛla. Ɛɛ, man gba daa ku wum ni nɔna nɔna bee wula wula, n yɛl o ni o chɛla. Di zuɣu ka man daa bi kana ti bɔhi so. Yɛ man ni kana ti yɛla. M mi pun yɛlimi ka a yi ni a deei ya, to pumpɔŋɔ bɔ n-lan tahili ka a lan labiri yɛri yɛtɔɣa ŋɔ maa? To chɛ ka n tɔɣisa bia ŋɔ o ni biigi n zuɣu biiri shɛli. O biigi n zuɣu pam. Ami. To a mi ku bɔrila yɛlibu hali yaa, to yɛlim ka domi a yɛ kushimi.